dolok jotono phung kaham gao koyekdin ba tamung maklai kha asung mane salni mukhang se nukleya phung ai basawi nahari naikengga no sal deli no mokjak hai maksese amte hekemang se nugui tongsho ke tini bo sem ate haino ngai ha salong to nai ingliya ngai ko tini tamu songna hingke to norok to nugui paikana tini ke chicken songi sa sinai tini ke phung jarao no mui kothong nung sinai ngai tamni himale phung ai basawi tok fyong mase tok mase mogui tong Ketabung ke to tok bo bori tong bai ungke ba bang suka mo boda bori tong khna hne gaban tin khung jarang ke mui kothong sinai ke dolok nor boda ang hingja ke mui kothong ke mai bo kisa ke bang saiman kothong rok rong ke mai rok se ke bang sawi mano nga hani bagi no bufurba sakjarani simi 1 বছর 2 বছর 3 বছর ni ফাইতে bufurba ang ba 27 বছর ni thanga saisa mali abla tini ani je real mane boyos saide sinai tini ganga ang 27 বছর kakha ke tamni bagi ang norong no sanggang ke tini ke ani asimani sal gahani bagai normal sawi rekata tini gang 27 বছর angke dolok tawani fungjorani songjangnai rok songi paigara nai ang bo phat ke moi butui rok roi akoi kholoboi rekata bo hangke kotugoi tongra sida moi to kutugoi mane munan nai tongkha kutugjang ke tabu gorom mosla roi tiklai basin tini kisa basa male ri thana mamu somo le kha sar satau so basa siu ngaba songman bo kisalan ma haini thaka ge tok bo thanya nai ma haini tongkha nai rasri rekha te mungso mo songjak tong bo khate gata gorong de gomno kisa kutugoi tiklai resinai tikisa kutugoi tongra siu kwchangma ni mane tini bo satung pasaya ani khunju kholoboi mang suma tongsho angse kwchang mane sergo ingka tabo kani moi bo kisa phunu gede swana moi songi takya tophono srapja res khaya koise maisanai tabo logogi to chagla ante srapja res khaya koise asinai ta ikko dolok ani moi ke mo tamni bagai tharo bisong daja hangka ang yango moi kathati samani ani bagai khulujai khuta mo daino tongjako ga yango hangke ikko bukhate moi amongke এটা সম্বাইকা তাবুক সাসিনাই কিসা রেস খাইমানি পরে রং বচা বায়া কবাই তামকে বাইরো কিসা আসুগি তংমনি মাইসে পেমস্তে বকসাং সুকা গতে নবরবো সিবি দং গাহানি বাগैते বকসাং মাহেंगो गाबा खुनजरो बसरक जाया दिबा माने थान्दांग हानि बागै मारकेन जाला सनांसो कसां समय रंनबो Saring jorani kisa nokhlayan hnei dawga reading ni paijang gani logi songno hno hindi tho nono kisa hani guri rei tei hen hnei ke hani bagani reading ni paikha ge joto nono sari kaham hi yango nga manus rutu kheto reading ni paikha bui ke basa sawo salarok dati reading bai hnei angke brite te sang sakang reading ni paija ge baksa borok sungdo nin bosai tangai phunu gya ko hnei ke boni jibo mane phunu jang soyata lasi jago ta ti sade haya ko di hno kahani bagai angbono asuk ti sayata gengge tabung gengge seng nokhor sinai gengge nokhor yang kaisi jagao mane kaisi jaga ya kaisi manai na hana hanai thangmani do gang norong no ayang phaimani pore phunugane gang tini kisa tongthongjang no man sinai hinai gengge aro thangmani pore sita manai nai abo to norong na ang nogo phaimani pore phunugan do segang saire gengge to amo bahika se rosanai ba gabo bo kaisi surprise no ta birthday ni 2000 years later Tazongai bukun phana maliane jalmuri bai chana simi se tubu shung kan jalmuri gangga tamjan mosla bahingai sai simali ang agi phana sai meya gangga chana simi saka chana simi no sawi khe rosama hingsu mosla yokungai gang tini ta mani paitu bungke kuno mani to kotor mai do chikon tenu banu romanta iko yestem romani chikon te simple khlaiye gyomong kan birthday ni gift phung gang amona markan hamjak suka bo banu hamjak kaise roma bang markan chajak sukata ge tini ga samang sa tongshwang amsaka moso yongmani tongmalia gajo sawi mana shu gadabaga horjorani mamu songnani start khaisina rirongni gangba tamo din phaikangke songnani janani mang nong sinaita Omoke tabu horni moi ge kosoi moi masing ge sate kisa alo kisa roi godok tabu khorong ge godok bai jasinai ge omong to maise
Godok mungsa khairika gaboni te mungsa khainani wansui dong ke godok rok ba hingke to bazarok se musango nge bazarok bo jana musa yangi to khathokni gabona wansui dong moskoti mosteng khlaisa asina hina nge moskoti mosteng bukia saya balugui dongkha ga wasini di sukolom ke goi tinike moskoti mosteng sasina ke maibo kutung kutung ganga to thongnai markhena gabona tinike godok ni logi o mosteng se misinai kuchuk sari hoko dulum dulum ke mosok sogranai dolok ta ongkhe ang mosteng khaisa na bagui. Iko dolok ani mosteng wangding ipaikha ge joton kampai bikholo maisa na simise tabukhe tv nai tongo sinai man baira o amsake kwchangmani tini bo haino hai sal bachigwlak pura siari hingke dolok norok tini nan blog no bahingsakha comment rok khai sari do hingke tei ani video no nai hamsakha hingke like khai di share khai di tei subscribe khainani bagui bo tapok di ke norok bai haino hai jephru jora kaham mano afuru hingke malai phinai ke tini jora tei amsung no hor kaham tei tata.